Nanang, adda kaduak a simmangpet. Ni Gina. Gina, ni nanangko. Ha? Naimbag nga orasyo, Nana. Asino ngay toy kaduam, anakko? Nobiak, Nanang. Ah, ay, pakawanem. Nanang, ania kay kadi? Ay, diak ammo ti sawak. Maulawak iti kasta nga aramidem, Brent. Ay, salaki! Dikay man pasalsali ditoy. Ay, nini. Hey! Ngala, sumrektan, Gina. Yam-ammoka ken ni tatangko. Dinak sa met kayat ni nanangmo a para kenka, Brent. Kayatnaka? Style na lang daydiay. Mano tawenmo metten ngay, Gina, balasangko? 25 kon, Tata. Ah, agkatawenankayo met gayam ken ni Brent. Tatang, kunamon ta agasawakayonto met laeng iti anakmi. Ay. Nabayagkayo kadin nga agayan-ayat iti anakmi? Wen, Tata. Nabayagen a kayatnak nga ipasiar ditoy. Ngem mabainak. Isu nga ita laeng nga immanugotak. Pagbainam koma ngay ket saankami met a baknang, balasangko. Iruammon ti bagim ditoy balay, ta bumalaykanto metten ditoy. Ania met dagitoy a kaldero? Nagngingisit? Awan pay limpio kadakayo a kaldero? Nagngingisitkayo? Kasla kangisit ti gugot diay am-ammo. Sige, Tatang. Ta innak tulongan ni Nanang nga aglinis idiay kusina. Ay, saanen. Baybay-amon diay inayo. Dina met la kayat ti agpatulong daydiay. Isu a bay-amon. Dimo man pakpakitaan iti nasayaat daydiay a Gina, sika, Atong? Nay, nagalas ket ti kasta nga ibagbagamon. Ta apay met ngay? Kagurgurak daydiay a babai. Pulitayo ti napudaw. Ngem nalitem diay napili ti anakmo. Saan nga agpampanunot daydiay a Brent. Dika man aguy-uyaw, baket. Saan a nasayaat ti kasta. Ania ngarud ti maaramidam no isu ti kayat ti anakta? Ay, basta, mandiak daydiay a babai para ken ni Brent. Diay koma met maibagay iti kinaguapona a ti pilienna. Ania met daydiay ngay? No agkuyogda, kasla katulongna. Ay, unayen ti kasta a panagsasaom. Agbasbasolka iti kasta nga ar-aramidem, Pilar. Tanangem ti panagsasaom, ta amangan no lamutemto dagita nga ibagbagam. Pagawidemon daydiay a babai, Brent. Uray aniat ar-aramidem, diak kayat a para kenka. Nasingpet ken nagaged ni Gina, Nanang. Ay-ayatek ti nobiak. Apay, aniat impakpakanna kenka aya? Ta pagtatakkonam la unay. Nasingpet ni Gina. Nasingpet ita a, ta damdamoyo pay laeng. Ngem inton agbayag, sigurado a rummuar met laeng ti pudno a burikna. Saan a mapagtalkan ti rupana. Adayo ti riknak kenkuana. Nangisit ngamin. Diyo koma met ibasar iti langana ti ugalina a, Nanang. Atapyo laeng dayta. Basta, diak kayat no kunak, mandiak, Brent! Ania metten diay insangpet diay anakmo a nobiana, kabagis? Di la ket nakapili metten iti nasaysayaat ngem daydiay. Kasla ngarud maib-ibusan iti babai, mangibabain diay kaanakam. Kakaisuna nga awan pulitayo a nalitem. Ngem kasdiay met ti pinilina. Ngarud a, nalitlitem pay ngem diay likod ti kaldero, may. Hay, problema ngarud no kasano a pagsinaak ida, kabagis. Diretsaem diay babain, kabagis. Ibagam a dimo kayat a para iti anakmo. Ket ni Bayaw Atong ngay, kayatna kadi daydiay a babai nga agbalin a manugang? Ay, masuronak ngarud, ta nagsayaat ketdin ti pannakilangenna kenkuana. Kunak ngarud a dina koma kasasao, tapno makarikna daydiay a babai. Naguapo ni Brent a kaanakak. Diay koma met presentable ti pilienna. Diay maibagay kenkuana. Bagbagaamto man diay kaanakam, kabagis. Ta no siak, dinak dengdenggen. Ta kasano, panuynoyan met diay amana. Ay, masuronak. Adda tay kaanakan ni lakayko a balasang. Napintas, napudaw ken natayag a babai. Ah, asino a kaanakanna? Diay ngay anak ni Ipag Susima idiay kabangibang nga ili. Kanayon nga umay agpasiar idiay balay daydiay. Aya, ala man ngarud. Ipaaremtanto ken ni Brent, kabagis. Lakay, umaykayon, ta mangantayon. Nay, nakagaoka met gayam, ay. Mangantay ngarud, ay, ta nay, adda pay papanak. Adda ita ti platom, Atong. Nay, kurang met ti in-display a plato. Uppattayo, ngem taltallo met ti nakaparada a plato. Ket tallotayo met a talaga. Dagiti napupudaw laeng ti mangan. Ay, unayen ti kasta a panagsasaom, Pilar. Dika man agkasta-kasta. Masakitan met a diay manugangta no mangngegnaka. Manugang met a sasawem met. Isakitmo daydiay a babai. Sige, isakitmo ngarud. Yalaam iti platona. Ket igawam pay iti kanenna. Subuam pay a no kayatmo. Awan ganaskon a mangan. Dakayo laengen ti mangan. Nay, papanamon ngay? Awan bibiangmo. Ay, anian daydiay nga asawak? Sumro manen ti nagalas nga ugalina. Bakbaketan a subeg. Gina, uray kasdiay ti mangmangngegmo ken ni Nanang, dika koma maup-upay, wen? Pasensiakan a. Saan a bale, ta kanayonko met a bagbagaan ni Nanang. Ken uray aniat mapaspasamak, ilapanko ti ayan-ayatta. Mababainakon ditoy balayyo, Brent. Kayatkon ti agawid. Ania? Saan a. Dinak panawan. Ngem no kayatmo, agawidtan iti balayyo. Idiay ti pagnaedanta. Ket apaman a makaurnongak, agkasartan. Brent. Ne, rabii gayamen. Ala, maturogtan, ta ne, narigat ti agpuypuyat. Diretsaendakan, Gina, a? Ta dimi kayat ti agpalpalikaw pay. Ha? Wen, Gina, balasangko. Maymayat met laeng no agbalinkami a prangka ken ni kabagisko kenka. Kinapudnona, saanka a kursunada a para iti anakko, Gina. Ken uray ni kabagisko, dinaka kayat a para iti kaanakanna. Ha? Wen, Gina. Ken saan la a dakami. Aminkami nga agkakabagian. Saandaka a kayat a para ken ni Brent. Isu a no mabalin, sinaam koman, balasangko. Wen, Gina, agpakpakaasiak. Saantayo met la a naragsak no agkatuloyankayo. Ta saanka a welcome iti family mi. Nanang? Sapay koma ta maawatandakami, balasangko. Saan a bale, ta saan la a ni Brent ti lalaki, Gina. Adu pay dita. Guapo la unay diay kaanakanmi a maidilig kenka. Isu a diay koma met maibagay kenka ti pakiayan-ayatam. Wen? O, ania? Masinaam kadi ti anakko, Gina? Nanang. Tulonganka nga agimpake no kayatmo. Ken itulodka pay nga agingga idiay terminal ti bus. Ta agawidkan idiay lugaryo. Agawidak pay laeng idiay lugarmi, Brent. Saanak a welcome iti pamiliam. Isu a narigat met no ipilitko ti bagik. Mabainak, Brent. Aniaka kadi? Saanta koma a paapektar iti ibagbaga dagiti kakabagiak. Basta, agawidak pay laeng, Brent. Ket no sumurotka, adda kenka dayta. Basta, mabainak ditoyen. Ania ngay, nagawiden diay nobia ni Brent, kabagis? Ay, wen, nagawiden. Ngem simmurot met diay kaanakam, kabagis. Ania? Ay, masuronak. Talaga nga adda impakan daydiay a babai idiay anakko. Isu a dina masinaan a pulos. Sapay adda manen diay kaanakan ni lakay. Umayna koma sarungkaran. Sige, ta awagak diay anakko. Ibagak nga agngangabit ken patay ni tatangna tapno agawiden. Ania? Hello, Nanang. Apay nga agsangsangittayo nga immawag? Ay na, anakko. Agawidkan. Ta ni tatangmo, limnek diay dilanan. Ania? Limnek? Apay, ania't napasamak ken ni tatang? Ay na, naatakensia. Limnek met tay dilanan. ken agdulduling. Ha? Marigatan pay nga agsao. Ania? Ay, umayka koma. Ta itarayta idiay ospital ti amam, anakko. Sige, agbiaheak a dagus, Nanang. Sige, agawidka ta inka kitaen ti amam, Brent. Talaga kadi a saanka a sumurot, Gina? Agbatiakon. Sika lattan ti agawid. Mabainakon nga agawid idiay balayyo, Brent. Hello? Ha? Ni, addaka met gayam ditoy balay, Joy? Ayan da Nanang ken Tatangko? Kumustan ti amak? Nasayaaten, Brent. Adda iti silidna, nakaturog. Ania? Inayabannak ni nanangmo nga umay aglaba. Kalkalpasko la a naglaba. Ha? Kasta aya? O sige, ta mapanak iti ayan ni Tatang. Ay na, aginanata man pay, Pilar. Ania ka met ti la ar-aramidem? Madamdamatan nga aginana. Darasem ketdi ti magna, ta aglemmengta. Napannugak ti la ar-aramidem a bakbaketan. Ikkanta iti gundaway da Brent ken ni Joy tapno makapagsuloda ket maaramidda ti kaykayatda. Kunak la no ania ti nangiguygoyodam kaniak. Ania ka met ti nabakbaketan? Addan sa met bagbagtitmon. Ni Joy ti maibagay ken ni Brent, ta napintas ken napudaw. Saan a kas iti nobiana a kasla dalikan ti rupana. Annayko, apay nga agkeddelka ngay? Nakauy-uyawka. Saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam. Inton mabalsanka, apay dika mabuteng? Saan. Ania koma ti pakabalsak ngay? Ket agpayso met ti ibagbagak. Uyaw aya ti kasdiay? Ket wen met, panaguyaw ken panagdillaw ti kasta. Saan a nasayaat nga aramid ti kasta. Ket, ania ngay, Joy? Napagtennagmo met laeng ni Brent? Ah? Wen, anti, sure hit a. Aya? Sige, ta kasaritakto ni Kabagis. Ta no aniat kunana, pagkasarendakayon. Ay, wen, anti, kayatko la unay, ta nabayagen a crush ko ni Brent. Nailaw-anak, Nanang. Ay na, saan a problema dayta, anakko. Ikasarmo ni Joy. Ta ni, adda met gayamen napasamak iti nagbaetanyo. Dika agsennaay. Imposible nga awan panagayatmo ken ni Joy. Dimo basta sagiden daydiay no saanmo a kursunada. Nasulisogak laeng, Nanang. Ay, basta takderam ti napasamak kadakayo. Masapul nga agkasarkayo. Natulagan ti kasaryo ken ni Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu a dikan rumrumuar, Brent. Kayatko a makasarita iti personal ni Gina, Nanang. Agkiddawak iti pammakawan kenkuana. Sige. Ken waswasem metten ti relasionyo. Kuyogenka tapno sigurado. Ha? Ala, agrupatkan, ta mapanta idiay balay ti ex mo. Pakawanennak koma, Gina. Nasulisogak laeng. Napilitanak. Ala, dika madanagan ta awan sakit ti nakemko kenka. Maawatanka. Ken maysa, imparupa ni nanangmo ti dina panangayat kaniak nga agbalin a manugang. Isu nga awatek ti panagsinata. Gina. Ala, mapankayon, Brent. Ur-urayennakan ti inam idiay ruar. Brent, honey, sanguennak man met. Dinak pay arakupen met. Mailiwak kenka. Nabannogak a nagtrabaho iti nagmalmalem. Kayatkon ti aginana. Kasta lattan a kanayon? Tunggal agpariknaak kenka, dayta bannogmo ti ibagbagam. Makapaawanka met iti ganas. Kanayonka a marabian, Joy. Pappapanam ket awan met trabahom. Awan bibiangmo. Ay, Joy, kasarsaritaka. Naggapuam kunak. Kabagis, adda ditoy balayyo ni Joy. Pimmanaw met idiay balayen. Awan dagiti kawesna idiay kabinetna. Ne, awan met, kabagis. Apay aya, nagapada ken ni Brent? Saan met. Ngem bigla met lattan a nagpukaw. Ket mapan sapulen ni Brent, a? Ay na, saan nga agkirkir-in. Kasla awan aniamanna kenkuana ti kaawan ti asawana. Isu a siak man laeng ti mangsapul ken ni Joy. Awanen. Nakitaray met gayamen diay napudaw a manugangmo, Pilar. Ay, wen ngarud a. Teenager kano met diay nakitarayanna. Lalakiro met gayam daydiay a babai. Ania ngay? Napudaw ti kayatmo a manugang, ngem lalakiro met gayam. Ay, wen ngarud a, diak met ammo a kasdiay ti ugalina. Naessem gayam a talaga iti lalaki. Mangipaspasuboka met, kabagis. Lalakiro met gayam diay inritritom ken ni Brent. Apay, ammok aya a lalakiro? Kasla nasingpet met idi nagpasiar ditoy balay. Basolmo daytoy, kabagis. Ti la inritritom ngamin idiay kaanakam. Dika man met agpabasol, kabagis. Ammok ngarud aya a lalakiro diay kaanakan ni lakayko. Hay, basta, basolmo! Basolmo! Naimbag nga orasyo, Nana. Ha? Gina, sika met gayam. Akin-anak dita inubbam a nakaturog? Ay, anakmi ken ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaannak ti anakyo, diak ammo a masikogak gayam idi, Nana. Ngem dikay madanagan, ta saanak nga immay tapno ikamatko ti bagik iti anakyo. Umayko la koma ipasiar toy anakna. Ha? Ay na, kaing-ingasmo nga agpayso ni Brent ti anakmo. Nagpudaw. Ala, ala, sumrekkayo. Ta ayabak ti anakko. Diak la impagarup a nagsikogka gayam, Gina. Diak imbagbaga ti panagsikogko. Ta amangan kunak no pagarupenyo a mangriribukak. Isu nga inlimedko ti amin. Diak ngamin kayat a mariribukkayo iti asawam. Ay na, nagtaer toy anakta, Gina. Karuprupam la unay ti putotmo, Brent. Agpadakayo a guapo ken napudaw. Gina, apay no urnosentan ti amin kadata? Nagsinakamin ken ni Joy. Wen met ngamin, Gina. Pasensiaka la koman no pinakitaanka iti saan a nasayaat iti kallabes. Sorry. Ay, saanen a mabalin, ta kasadon toy anakyo, Nana. Ken maysa, addan foreigner a nobiok. Ket umadanin ti iyuumayna. Umaynakami kano alaen iti anakko. Ania? Ay, addan afammo, balasangko? Ay, wen, Nana. Nabayagen a nobiok daydiay. Isu a sakbay a pumanawkami, umayko ipakita toy apokoyo. Ay, ipanawmo met gayamen toy nagguapo nga apoko. Wen, Nana, ket pasensiakayon a. No diak mapatgan ti kiddawyo a panagsinnublianmin iti anakyo, ta saanen a mabalin, Nana. Balo, asino kadagiti agar-arem kenka ti piliem nga aklonen? Ni Karding, Nanang. Ania? Di awan trabahona ti piliem? Ni Roger koma ketdi ti piliem, ta profesional daydiay. Awan panagayatko kenkuana, Nanang. Ken diak type ti ugalina. Adda yabyabangna. Ay, agpanunotka a naimbag, Malo. Narigaten ti panagbiag ita. Isu a piliem a naimbag ti pakiasawaam. Diay adda permanente a trabahona ti piliem. Basta ni Karding ti ay-ayatek, Nanang. Isunto ti aklonek. Ha? Ania ti ipakanna kenka ngay? Bingkol? Ni Nanang met. Saan met a? Nagaget met nga agtalon. Nagaget pay nga agpastor. Adu ti ipaspastorna a dinguenna. Wen a, ngem saan nga agsusueldo iti binulan. Diay adda sueldona ti binulan ti piliem. Diay profesional, kunak man laengen. Awan ngarud magustuak kadakuada, Nanang. Basta ni Karding ti kayatko. Sika, Jana, dimo tultuladen diay kabsatmo, a? No makiasawaka, tay profesional ti piliem. Napintaskayo nga agkabsat, isu nga adu ti profesional nga agar-arem kadakayo. Apay, asino aya ti inaklon ni Manang Malo, Nanang? Saanna pay nga inaklon. Ngem aklonenna kanon iti mabiit. Daydiay ket idin kanon a Karding ti kayatna. Ha? Ni Karding a para pastor iti kalkalding kas kadanua? Wen? Ay, no siak, diak kayat a pakiasawaan ti kalugarantayo, Nanang. Ay, basta! Profesional ken adda natalged a trabahona a mayaten, Jana. Talaga a piliek tay adda trabahona, Nanang. Ngem, lumakay metten tay profesional nga agar-arem kaniak. Ay, kauray a! Basta adda trabahona. Maymayat ketdi a, ta no pumusay a dakes, agpensionkan. Ha? Ay, wen ania. Ket, kayatyo ngarud ti lakay nga agbalin a manugang, Nanang? Ay, wen a! Awan problema iti dayta. Basta mapakannaka. Ken, uray siak met a. Basta maipapetpetannak met maminsan, mayaten. Talaga nga adu ti agar-arem kadagiti annakmo, ania, Mari Karia? Ay, wen a. Manipud bimmalasang dagiti annakko, immangseg ti paraanganmi. Nagpipintas met ngamin a babbalasang dagiti annakmo. Sigo met ketdi a napintasda manipud impasngayko ida, Mare. Wen met ketdi a. Puli ngamin daydi lakaymo ti guapo ken napipintas. Ta addan sa met pulida a kastila. Ta addan sa dara diay apongda a kasta. Wen, Mare. Ngem, pulimi a dua. Ha? Siak ti ad-adda nga immalaan dagiti annakko. Ta siak ti nangipasngay kadakuada, Mare. Pammagilaengen ket siak ti immalaanda. Kasdiay ti pammagik idi balasangak. Ay, nay, aldaw met gayamen. Mapanakon, Mare, ta amangan no maladawak iti papanak. Naimbag nga orasyo, Nana. Pasiarek koma ni Malo. Ay, kunak no ni Roger ti sumarungkar ita. Sika met gayam, Karding. Ni Roger ngamin ti sigsigaan ni Malo a dumteng ita. Nana? Agdaldalusak ngamin ditoy uneg, Karding. Madamdama ti panagmapko. Isu a ditaka pay la balkon a, dita balkon ti pagtugawam, ania, ta ayabak ni Malo, wen. O, sige, Nana. Asino diay tao idiay balkon, Nanang? Ay, tay aglaklako iti pandesal. Pilpilitenna ngarud a gumatang. Ket adu pay ngarud tay ginatangko a tinapay. Isu a dika rumrummuar, wen. Ta amangan no pilitennaka a gumatang. Ay, aguraykayo man. Ni Karding sa met diay nakatugaw idiay balkon. Ay, hindi. Wen nga pay so. Kasangsangpetna siguro. Ala, inka pay la pagawiden, a. No adda ti aramidem. Ay, awan aramidek, Nanang. Innak ketdi pastreken, a. Ala, sige. Makaammoka. Nabayagka kadin, Karding? Medio, Malo. Makadisturboak sa met. Adda kadi ar-aramidem? Ay, awan. Naimbag a ta rimmuarak iti silidko. Diak ammo nga addaka gayam. Ha? Kunak, ano imbaga ni nanangmo? Ay, wen, kayatmo ti karabasa? Ay, ket wen a. Adda ditoy backpackko. Mabainak a mangiruar itay. Ta amangan no saan a kayat ni nanangmo. Kayatna. Ket mano ngay ti bayad dayta? Saanko nga ilako. Itedko, Malo. Ay, ket agyamanak ngarud a. Nagdakkel pay met. Nagdagsenan nga dayta nga inaw-awitmo. Ayos laeng. Basta para kenka, Malo. Ket, kumusta ngay ti idatdatonko nga ayat kenka? Adda kadi met la namnamak? Wen, Karding. Sika ti napilik kadakayo nga agar-arem kaniak. Ha? Oh, agpayso, Malo? Wen, Karding. Ay-ayatenka met. Oh, agyamanak, Malo. Dinakon pinarigat iti husto. Pinaragsaknak iti kasta unay. Manganen, Nanang, nakaluto ni Manang Malo. Ha? Diak pay mabisin. Awan ganasko a mangan. Ha? Apay nga agmurmuriotkayo? Ni manangmo a. Saan nga agpampanunot? Inaklonna met gayam daydiay a Karding. Kunak a ni Roger ti aklonenna, ngem saan met. Isu a masuronak. Kasla kayatko nga ipagat-pagat diay kabsatmo. Ket ania ngarud ngay, Nanang? Awan mabalinyo a no isu ti kayatna. Saan a bale, ta kapkapnekanyo ti agbalin a manugangyo kaniak. Maysaka met, Jana. Piliem a naimbag ti ak-aklonem. Ulitek a, diay adda permanente a trabahona ti piliem. Tapno mabsog ti bulsa ken tianmo. Wen kadi, Nanang. Danagyon aya. Umay ni Adonis ita ditoy balayna. Aklonekon no madamdama. Adonis? Diay lakay? Wen a. Ngem saan pay unay a lakay ni Adonis. 55 na laeng ta agtrabtrabaho pay. Ala. Saan a bale a lakay. Basta madattong. Ken uray lumakayen daydiay, guapo met latta. Ngem, apay, lakay a baro daydiay aya? Balo, Nanang. Namitlon a nabalo. Ania? Nanay, babaluen met gayam. Naimbag a no. Ay, Nanang. Saanak pay a matay, Nang. Ay na, urayak la sumgar dita nga imbagam. Namitlo met gayamen a nabalo. Ket ania koma? Kasano ngay no mabalo manen? Sika a koma ti mabalonto, saan nga isu, anakko. Ay, Nanang, saan man a dayta balo-balo ti bagbagayo? Aglutokayo ketdin iti ipameriendatayo ken ni Adonis inton madamdama. No kasta, siak ti nagasat kadakami nga agar-arem kenka, Jana. Wen. Ngamin, sika ti napilik nga aklonen, ken pakiinnayatan, ken pakiasawaan. Oh, marakopka, Jana. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Adonis. Ita, ta agayan-ayatkayon iti anakko, Sir Adonis. Ania't planom kenkuana? Dinak awagan iti sir, nana, ta kayan-ayatkon ti anakmo. Planokon nga ikasar ni Jana. Ay na, nagmayaten ngay. Ala, agawaanyo, ta saan pay a panagtutudo. Narigat ti agpasken no matutudo. Wen, nana. Planuenmin ken ni Jana ti maipapan iti dayta. Asawaekon ti anakmo, Nana Karea. Ay na. Ay, nagimasen dagitoy a pasalubong ni Adonis. Adda pizza, siopaw, burger ken anay, dadduma pay. Ala, mangankayo laeng, Nanang. Agpennekkayo a mangan, ta nagadu dayta. Manang Malo, manganka metten a. Ay, sige laeng, ading. Madamdamaakton ta kalkalpasko a nangan itay. Daytoy a, ti pasalubong, Malo. Saan a kas iti pasalubong ti dadduma dita a karkarabasa, kas kada tartarong. Ha? Ania met dagita a pasalubong ngay, ha? Ala, ala. Dikayo nagsao pay, Nanang. Ta masakitan met a ni Manang Malo iti kasta a panagsasaoyo. Kay, agpayso met ngamin ti bagbagak. Inaunaka pay met ngarud, Malo. Ngem dimo met us-usaren ta utekmo. Ha? Awan a no dayta pusom laeng ti sursurotem. Kasano a pumintas ti biagmo ngay? Nasingpet met ni Karding, nanang. Ay, uray nasingpet. No pada met a napugpugrot, awan serbina. Sayang ni Roger. Professional daydiay. Naimbag laengen, ta nanakem toy adim. Ammona ti agpili iti inaklonna kadagiti agar-arem kenkuana. Mo, agsusueldo iti binulan. Dandani pay ket agretiren a, nanang. Pensionadonton ni Adonis, nanang. Ay ket, no bilang pumusayen, sikanton ti agpension, Jana. Ti da ibagbagayo met. Ubing pay ni Adonis. Saan pay a dumaga daydiay, nanang. Nana Karia, kiddawekko man ti pammalubosyo, ta ikasarkon ni Malo nga anakyo. Ania? Mano pay la a bulanyo nga agayan-ayat, agkasarkayon? Kayatmin ti mangbukel iti pamilia, nana. Apay, kapkapnekanyon aya ti tunggal maysa? Mabalinyo pay ti agbabaway no kayayo. Ay-ayatek unay ni Malo, nana. Ya, isu? Ania makunam, Malo? Kapkapnekanmin ti tunggal maysa, nanang. Ay, nay ket. Aniat partienyo inton kasaryo, Karding? Adda tallo a dadakkel a baboyko, nana. Dayta laeng? Nagbassiten ngay? Dayta ti pagkarkaritmo, taltallo a baboy. Nanang, ania kay kadi? Dadakkel met dagidiay baboyna. Nakitak, agbalor siguro iti nasurok a 20,000 ti maysa. Uray pay. Uray dikay agkasaran no bassitto met laeng ti sagana. Uray inayonkon a taynuangko, nana. Ay, wen a, tapno saan a matukkol ti aklaw. Ammoyo met nga adu ti tao ditoy lugartayo. Dikay kundi kasar no bassitto met laeng ti saganayo. Agsinakayo laengen no kasta. Karding, dimo partien ti nuangmo a. Sayang met. Anianto ngay ti pagaradom no partiemon? Dayta ngarud met ti pampanunotek, Malo. Ngem imbagak metten ken ni nanangmo a partientayo daydiay. Basta siak ti makaammo. No ania ti adda, isu laeng. Dimo kutien diay nuangmo tapno adda pagaradomto. Ala, sika ti makaammo, Malo. Mabainak ngamin ken ni nanangmo. Bay-am ta kasaritakto ni nanang maipapan iti dayta, Karding. Jana, nalpasen ti kasar ni manangmo. Wen ngarud, nanang. Immanay met gayam diay tallo a baboy a saganada. Kunam a, ta binilinko dagiti para serve iti makan. Imbagak a bassitenda. Kundi kasarda ngamin ket nagbassit met ti saganada. Mala, saan a bale, ta nalpasen ti kasar, nanang. Ay, awan met ketdi a. Mangrugin ti rigat diay kabsatmo. Ta mamirmirao met ti nakiasawaanda. Isu a, sika, inton kasaryo, ibagam ken ni Adonis, ta bongga ti pamay-anyo, wen? Sigurado dayta, nanang. Espesialto kano ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaranmi. Diay sosyal kano a resort. Ay, napo. Nagmayaten. Ken, mamiduakaminto kano nga agkasar, nanang. Resort wedding ken garden wedding. Ay na. Nagmayaten ngay. Maim-imagine ko ti langam inton kasarmo, anakko. Bongga la ketdi a gown ti isuotmonto. Wen a, nanang. Malalala, ilaklak-ammonto diay kabsatmo. Ta simple la ngamin ti kasarda iti asawana. Ta awan met ngarud kuartada. Naimbag ni Adonis a, ta adu ti kuartana. Ay, wen a, nanang. Ken ay na. Daytoy bongga ti ibadok no kasarmo. Tay agsarsaragasag a bestida. Madi a no agsarsaragasag, Nanang. Saanyo a bagay, ta baketkayon, Nang. Malo, tumulongka a mangasikaso kadagiti bisita, anakko. Ta nay, diak makagaraw, ta marugitan toy bado. Ket mabalinyo metten ti agsukat ta nalpasen ti kasar da Diana ken Bayaw Adonis, Nanang. Ay na, ay na. Inton rabiin nga agsukatak. Ania serbi ngay toy napintas a bado no sukatek a dagus? Diak pay naipapas ti nagpa-picture. Malalala, ayabam diay asawam ta tumulong nga agserve. Adda idiay kusina ni Karding, Nanang. Isuda ti paraluto idiay. Ay, nasayaat ngarud. Ta uray isu la maitulongna met. Di, agmaymaysakan dita balayyo, Mare Karia. Ta nakiasawa metten dagiti dua nga annakmo. Ay, wen a, kapilitan a kasta. Saanak met ketdi a mabuteng nga uray agmaymaysaak, Mare. Wen a, adutayo met ketdi nga agkakarruba. Ken asideg laeng ditoy ti balay ti nakaikamangan ni Malo. Wen, Mare, ta dina met pinili ti nakiasawaanna. Di met padana a mamirmirraw ti nakiasawaanna. Uray ta nagaget ni Karding, Mare. Nagaget nga aggardin ken agtalon. Huh? Dayta laeng ti paggaggagetanna. Saan met nga agsueldo iti binulan. Ket makakuarta met no agapit iti mulana a nateng ken prutas. Ay na, awan kasiguraduhan dita, Mare. Adda posibilidadna a marugi. Mala, saan a bale ta baknang sadiay nakiasawaan ti inaudi nga anakmo, Mare. Wen, naimbag ngarud, ta nanakem diay buridek nga anakko. Ammona ti pilpilienna. Nakariing ka pay met gayam, Diana. Nabartekka manen a simmangpet, Adonis. Uray rabii laeng a kasta. Marabiianka a sumangpet. Nabartekka pay. Ay, diak kayat ti masersermonan no kastoy a nakainumak, Diana. Labarannak ketdin. Ta kayatkon ti maturog. Diak kayat ti naangdod a maturog. Isu a labarannak. Rumuarak pay, Diana, baket. Ne, papanam? Ket awan sa met trabahom ita. Innak idiay piestaan. Ta adda kano pallot idiay. Ania? Pallot ken mahjong ti papapanam no awan trabahom? Ay, wen. Nagsueldoka kadin? Wen, ngem usarek pay ti sueldok. Paaduak. Mangtedka a ti pakitiendak. Ay, inka pay la umutang idiay store iti masida. Bayadakto no mangabakak. Nang, kayatyo ti lames? Ay, naggatangam dita ngay? Nakalapan ni lakayko idiay karayan, Nanang. Inyegkon ditoy ta ni maum-umaak. Kasta kanayon ti sidsidaenmi. Apay, kasta lat kukuaen diay asawamon? Idiay sa met la karayan ti ayuyangnan. Saan met a. Ta no malpas ti trabahona idiay talon, sa la mapan agkammel. Ken adda imetko a lubias ken pipino. Adda pay karabasa dita. Diyo ket ilako dagita tapno adda kuartayo. Uray awan kuartami, basta nasalun-atkami la ketdi a kanayon. Ayusen dayta, Nanang. Awan met paggastusanmi, ta awan pay anakmi. No maipanggep met iti masida, adu ti masida. Ken adu ti bagas, ta adu ti maap-apit ni Karding idiay talonna. Ay, Apo, nangisngisikkan, anakko. Maibabbabadkan sa metten idiay talon. Wen a, ta tultulongak diay asawak. Diak kayat ti agsenyorita idiay balay. Isu a sumursurotak ken ni Karding. Umayak man, Nanang. Ay, Sika met gayam, Jana. Ala, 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 sumrekkan. Inka, kumustakan? Naimbag man ta nakapasiarka. Wen, nanang. Ta umayak pay lang agbakasyon ditoy balay. Ah, nay, apay nga agsangika? Nagapakami ken ni Adonis, nanang. Laklakayan a babaero daydiay. Ah, nay, apay aya? Diak la impagarup nga iti kasdiay a kinalakayna, babaero pay la gayam. Ania? Isu ti papanan ti sueldona, nanang. Dagiti babbaina, ken ti bisiona. Sugador ken artek. Ania? Ay, apay ngay a kasta, anakko? Makapasuron ngarud, nanang. Maum-umaakon. Ay, ket naimbag a no it-itedna met la kenka ti sueldona. Ania nga it-ited? Pulos, nanang. Uray singko a duling awan. Nakaim-imot ti awanan bain a lakay. Ay, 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 ay. Apay ngay a kasta? Saan a mabalin a ti kasta nga raramidenna. Isu nga agbakasionak pay man laeng ditoy balay, nanang. Uray makalawas laeng. Aniat' sidayo, nanang? Ne, addaka met gayam ditoy, Jana, adingko. Kumustaka ngay? Kastoy a. Nakabakasionak, manang. Ay na, agkonkonsumision ta aday Malo. Imo met gayam diay asawana. Ania? Ni, apay ngay? Ay wen, nangyegak iti sidaanyo. Kapparte a karne ti native a manok. Nagparte ngamin ni Karding itay sana linuto. Ha? No kasta, aglutluto diay asawam, manang? Ay, naku, no isu ti para luto idiay balay. Nalalaing pay ket nga agluto ngem siak, a? Ania? Naimbag man. Ay, ni lakayko, pulos a diinmo mapagluto daydiay. Ultimo pangananna, dina pay maisimpa. Pati danum, inumenna. Siak amin a ti mangiduol kenkuana. Ania? Ni, saan met a kasta ni Karding? Ket no sagpaminsanak la nga agluto ken aglaba, ta isu ti makakaammo a mangar-aramid kadagita. Ungtannak ngamin no pilitek ti agtrabaho. Ken uray dagiti nakaikamangak, nagsisingpetda kaniak. Inispoildak sa met ngaruden idiay. Ala, naimbagka pay, manang. Nagsayaat gayam ti nakaikamangam. Ngem siak, nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis ken dagiti annakna. Awan pay resrespetoda kaniak. Ay, no kastada met laeng, agawidkan ditoy. Dika nagsubsubli idiay. Maum-umaak ngaruden, nanang. Nanang, agmanoak. Inyegankayo ti sidaenyo. Pinartimi ngamin tay maysa a kaldingmi. Ta awan pagpastoranen. Immadun ti tarakenmi. Ah, ay, ay na, nagadu met daytan. Wen, ta damagko nga adda kano ni Jana ditoy. Wen, nagbakasyon pay laeng. Ta kanayonda met nga agapa kano iti asawana. Ania? Sige ngarud. Diakon agbayag, nanang, a. Ta innak pay tulongan ni Malo nga aglaba. Adu ngamin diay ilablabana. Ay, mabiit man laeng, barok. Kayatyo ti suman? Naglutoak ngamin. Ay, ket wen a, nanang. Ngem bassit laeng. Mabiit laeng ngarud, ta innak mangala. Ikkamto met da abalayan wen. Nang, adtoy ti kuartayo, a. Nakalako ni lakayko iti mulana a nateng. Imbagana nga ikkankayo iti kuartayo. Agyamanak a. Addan paggatangko iti agasko, anakko. Ni, nabayag sa metten dayta nga uyekyo. Agpa-check up kayo laengen. Ay, saanen. Narbisanak ngamin idi. Isun sa ti nakalaak iti daytoy. Nagsingpet gayam diay asawam, anakko. Diak la impagarup. Saan a kas iti asawa ni adingmo. Awanan bain daydiay. Ay, kinabilna kano manen diay adim. Isu a kunak, sinaanna laengen. Wenno saan idarumnan. Sugador la ngaruden, nagkabil pay iti asawa. Ay sus, kaasi met ngarud ti kabsatko a no kasta. Wen ngarud, anakko, maasianak kenkuana. No maminsan, mabasolek ti bagik. Ta kasla indeldelko iti daydiay nga Adonis, diak met ninamnama a kasdiay. Ay, nanang. Ay, uray kas koma gayam ken ni Kardeng nga asawam ti nakiasawa diay adim, anakko. Basta nasingpet ken nagaget. Ay, ap-apalko diay adim kenka, anakko. Ta napintasen ti biagmo iti sidong ni Kardeng. Ket, ay, sorry no tinagtagibassitko idiay ni Kardeng, anakko. Pakawanennak koma. Ala, lipatenyon dayta, nanang. Ket no adda kasapulanyo, dikay agbain nga umasideg kadakami. Sidadaankami iti asawak a mangtulong kadakayo. Sige a, nanang. Kuyogendak manen nga mapan idiay balay da Glorio. Kailiwkon diay asawak. Ay-ayatek nga perpermi. Nagbabawiak metten diay inaramidko idi. Namitlon a nagsubli-sublita idiay balay da Glorio, Maya. Ngem talaga, dinakan kayat. Dimo ipilit ti bagim idiay asawam, anakko. Apay ngay nga kasdiay met ni Glorio? Nagbabawiak metten. Nailaw-anak laeng idi. Nasulisogak idi nagtrabaho isuna idiay adayo nga lugar. Apay ngay nga haanak nga ikkan iti maysa pay nga gundaway tapno makabawiak koma met kaniana? Talaga siguro a nasakitan, a. Gapu iti panaglalakim idi, anakko. Aminadoak met nga nagbasolak. Sige a, mapantayo ta dakayo ti makisarita kaniana. Ay, mabainak saan, anakko. Amangan no kunaenna a dagulitta. Ay, ti nasayaat, kasaritam ni tatangmo. Ta isu met ti kuyogem a mapan idiay. Ha? Bareng isu ti denggen wenno patienna. Kayat ngata met ni tatang. Kayatna siguro. Basta ay-aywem. Ay, mabainak. Sikan ti mapan no kayatmo. Namin-ano met tay nanagsubli-sublikayo idiay. Ngem dinaka met maawat diay asawam. Ipilitmo ket ti bagim kenkuana. Sige a, tatang. Tatta laeng met nga agkiddawak kaniayo iti pabor. No apay met ngamin a naglalakika idi a? Ania ngay, di apitem itan ti bunga ti aramidmo. Naglabasen daydiay. Nagbabawiakon. Nailaw-anak laeng met. Nasulisogak ta kanayonkami ngamin nga mabartek idi. Dagidiayto met kukumarek nga sungsong. Ish! Namin-ano ngamin a binagbagaandaka a dika makikuykuyog kadagidiay a babbai, ta garanggandiang dagidiay. Ngem natangken met ngamin ti ulom. Ania ngay? Husto kadi metten a, tatang. Hanyon nga isidsidir dagita ta nalpas ngaruden. Ti ketdi koma pannakaurnos ti nagbaetanmi nga agasawa ti panunotentayo. Ket agpakpakaasiak nga tulongandak. Hey, ni nanangmo ti ayabam. Isu ti kuyogem a mapan idiay balay da Glorio. Dakayo met a ti kaduak. Ta kasla haan nga kayat ni nanang nga ay-ayoen ni Glorio. Bareng dakayo ti makaay-ayo kaniana. Wenno haan, tallotayon nga mapan. Mabainak. Mabainak, Maya. Dakayon ti mapan iti inam no kayatyo. No dinaka ngamin kayaten a ket baybay-amon, dimo ipilit ti bagim. Sige metten a, Tatang. Pangaasiyo. Ay, nagsangsangit manen jay anakta, lakay. Ngarud a, agpakpakuyog kaniak no mabainak. Apay no pagbigianta ni Maya? Kaasi met jay anakta. Uray tallotayo a mapan makisarita ken ni Gloria. Dina ngarud kayaten. Ipilitna ket ti baginan. Namin-adun a napankayo nakisarita, saan? Wen, ngem bareng sika ti makalukoy ken ni Gloria, lakay. Sika met ti makisarita kenkuana, ta kuyogendaka. Ay. Pagbigiam jay anakmo, ta kaasi met. Masasianak no kasta nga agsangsangit. Wen ngarud, nagar-aramidto met ngamin. Nagbabawiannan ti inaramidna, lakay. Ikkantayo koma met iti gundawayna nga agbalbaliw. Isu nga alan, alan, agrubbuatkan, ta kuyogenta jay anakta. Naimbag nga orasmo, Gloria, barok. Addakami manen. Umaykami man, Gloria, barok. Ay, mala, sumrekkayo. No ti gagarayo ket umaykayo makisarita tapno agsinnubliankami ken ni Maya, ladingitek a, ngem awanen ti namnama. Ar-aramidek met ti amin nga kabaelak nga mangpaneknek kaniam nga nagbabawiak ti nagbasolak, Glorio. Ikkannak koma met iti gundawayko nga bumawi kaniam a pangpangaasim. No aniaman ti nagbasolan ti anakmi, daydiay ket nagbabawiannan, barok. Ket no maikkan pay iti maysa a gundaway, pagyamananmi. Ay, pasensiakayon, Tatang. Ngem narigaten nga isubli ti napalabas. No pammakawan, wen, maipaayko ken ni Maya. Ngem no kunayo nga agsinnubliankami, adayo siguron a mapasamak ti kasta, Tatang. Ania aya ti kayatmo nga aramidek, Glorio? Ibagam ta aramidek amin nga kabaelak tapno maawatnak laeng manen. Narigat ngaruden nga isubli ti amin, Maya. Napukawen ti panagayat ken panagtalekko kenka. Haanko nga kabaelan nga mapukawka kaniak, Glorio. Ay-ayatenka un-unay. No kasta, talaga nga awanen namnama, Glorio. Awanen, Nanang. Pasensiakayon. Glorio, apay no ikkam pay ti maysa a gundaway ni Maya? Awan ganasko, Nanang. Ket ania ngarud ti planom ita ngay? Ta sininaamon ni Maya. Dimo kunaen a mangasawaka iti sabali. Ay, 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 dimo ar-aramiden ti kasta, ta ne, nagkasarkayo ken ni Maya. Ha? Nagsinakami met, Nanang. Uray pay. Agbasolka laeng no mangasawaka manen, ken nagkasarkayo ngarud. No makisinaka kenkuana, dika mangas-asawa iti sabali. Aglaklakayka a sina. Ania? Isu a no siak ti sika, ta ngay agpakpakawan met diay asawam. Apay no urnosenyon ti amin kadakayo? Apay ti kunam nalaka ti agmaymaysa? Nanang. Narigat ti awan kadkaduana, kunam sa. Nangruna no kumapsukkan. Saan a panangidawdawat ngem kasano nagsakitka? Asinonto ngay ti mangasikaso kenka no awanakton? Iggay asikasuek ti bagik, a. Ay, sus, kunam la ti kasta. Ta ammok a ti pride mo ti rumingringbaw kenka. Maawatak ti riknam, ta linokonaka ket ngarud diay asawam. Ngem panunotem ti masakbayanyo, anakko. Tao laeng met diay asawam a makaaramid iti basol. Ket ta ngay nagbabawianna ti nagbasolanna, apay no ikkam iti maysa pay a gundaway? Ulitek, anakko, a, narigat ti agmaymaysa. Maymayat diay adda kabinnadangna. Maya, Itay pay la nga agun-unay ti cellphone mo dita rabaw ti lamisaan. Sungbatam man, amangan no emergency met dayta. Haan nga emergency dayta. Baka dagidiay manen artek nga kukumarek dagitan. Ay, asino aya dayta? Ha? Kitaem toy cellphone mo. Kitaem toy umawawag ni Glorio met. Ha? Ay, yegyo nga dagus. Hello, Glorio? Apay, awanen planom nga agawid ditoy balay, Maya? Ha? Ania't kayatmo nga sawen? Agawidkan a. Agnaedkan dita balay da nanang ken tatangmo? No kasta, napakawannakon. Maawatnak manen, Glorio? Wen. Ala, agawidkan. Bye. Sige, sige. Umayakon, Glorio. Na, ania't imbagana, anakko? Ay, Nanang. Pagaw-awidennakon ni Glorio idiay balayna. Agdennakami manen. Sige, agawidakon. Ay, ket dagiti inyawidmo a kawesmo ngay, ken dagiti ul-ules ken pungpunganmo, dimon alaen aya? Dakayonton ti mangiimpake kadagidiay. Umunaakon nga agawid. Ibagayo ken ni Tatang ta isarunona nga iumay nia. Bunagennanto amin. Ania? Salamat nga talaga ta pinakawannakon, Glorio. Maurnosta met laengen ti amin kaniata. Dika pay unay agkampante. Ta saan pay la 100% a napakawanka, Maya. Ha? Data ngaminen ti pagpispistaan dagiti tattao. Ti panagsinata ti topikoda. Isu a tapno agsardengdan a sumanao, agsinnubliantan. Ay, kunak no totally nga napakawannakon, Glorio. Dika madanagan. Ta ania ti ammom? Amangan no bayat ti panaglabas ti aldaw ket in-inut met la a maisublik ti sigud a riknak kenka. Ngem, uray a, basta adda latta riknam kaniak, Glorio. Wen, adda. Isu a dika madanagan. Glorio, nakalutoakon iti pamigatanta. Bumangonka itan ta mangantan, ta ne sumrekka pay iti trabahom. Saanak a sumrek iti trabahok, Maya. Ha? Apay, day off mo ta adta? Saan. Masadutakon nga agtrabaho. Ni, apay ngay? Sayang a diay trabahom no ag-ikkatkan. Ay, maduntilanganko iti trabahok. Manipud ginulibannak, diakon nai-concentrate ti agtrabaho. Ha? Sika met laeng ti makagapu no apay a kastoyak. Awanen ganasko nga agtrabaho. Aglaladutakon. Sorry manen a, Glorio. Isu a sika met a ti agtrabaho. Agsapulka iti trabahom, Maya. Sige ngarud no kasta ti kayatmo. Sika ti matungpal, Glorio. Diay met kano anakta ti agtrabtrabaho, lakay. Diay asawana ti parabalay. Ngay, apay, nagikkaten aya iti trabahona? Wen kano ngarud. Ay, apay ngay a kasdiay? Nabaliktad metten ti situasion. Ket bay-am a. Saan met a mabalin nga agreklamo diay anakta. Ta agdadata met nga impilitna ti bagina ken ni Glorio. Wen a, ngem isu met ti nangpaawid ken ni Maya idiay balayda. Napilitan la siguro daydiayen. Nangruna ket ipadlaw met ni Maya a pagpatpatayanna la unay diay asawana. Isu a dumakkel met a ti ulo diay maysa a. Ay, agbalinsa met a kaasi diay anakta iti sidong ti asawana iti maikadua a gundaway. Nagsubsubli pay la ngamin. Dida la ngarud kayat idin. Ay, ket napakawanna siguron a, ta pinagawidna metten idiay balayda. Ammom laeng aya. Daydiay met ngamin a Maya. No ania naknakanna. Apay a naglalaki idiay? Nia lala, dimon sidiren ti anakta. Ta nailaw-an ngarud met. Ken nagbabawyanna ti inaramidna. Nasulisog laeng daydiay, ta naibarkada ngamin kadagiti lalakiraw a barkadana idiay. Natangkento met ti ulona. Dina ammo ti mabagbagan idiay. Ania ngay ita? Nia lala, Dimon sangkalagip ti napalabas, ta nalpasen daydiay. Ag-move on tayon, lakay. Naggapgapuam, Glorio. Awan pay naluto, isu nga siakon ti nagluto. Dika pay nag-in-innaw. Isu nga siakon a ti nag-innaw tattay. Napanak naki-basketball. Nasayaat met ta nagluto ken naginnawkan. Diak mabalin ti agiggem iti danum, ta nabannogak. Amangan no mapasmaak ketdi. Ay, unay mettenen. Kasta nga kanayon ti ar-aramidemon. Inaldaw nga awanka ditoy balay. Umun-unaak pay nga makasangpet nga aggapu iti trabahok. Dika pay makatulongan iti trabaho ditoy balay. Awan la ngarud trabahomon. Tumulongka met a nga agtrabaho ditoy. Nita, nangalaam iti suertem a kundi reklamo, Maya. Ha? Awan karebbengam a mangsersermon kaniak a. Ta sika ti makagapu no apay a napukaw ti trabahok. Glorio. Naawan ti ganasko gapu iti panaglalakim. Ha? Apay, idi siak ti agtrabtrabaho, adda aya nangngegmo kaniak a reklamo? Awan, Maya. Isu nga ita ta sika ti adda trabahona, aganuska. Dika sumanao. Ta gapu met laeng iti aramidmo, isu a mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, addaka met la gayam ditoy store, Glorio. Naggapuak idiay balayyo. Nakalukat. Simrek dagidiay manok. Agkaiwaran ti rugitda idiay. Ken diay lababoyo. Napumpon no iti saan a naugasan a plato. Ken uray dagiti kalkaldero, saan a nakaluban, isu a kinalubak idayen. Ur-urayek dagiti babbaros, nanang, ta mapankami makiliga iti basketball. Ay na, rimmuarka idiay balayyo a dika man la nagidalimanek met. Trabaho ni Maya dayta. Ta isu ti babai, nanang. Wen a, ngem ammom met nga agtrabtrabaho diay asawam. Mabannog a sumangpet, ngem isu pay la ti mangaramid kadagita. Ket anusanna a, talaga kasta. Ta madama pay la ti panangikarona iti basolna kaniak. Ania? Kunak man no napakawanmon. Pakawanekto a no naikaronan ti nagbasolanna, nanang. Ay, unaykan aya. Pinagsublim pay la ngarud iti podermo no kasta met la gayam ti aramidem. Dika la maasian idiay asawam. Apay, idi siak ti agtrabtrabaho, naasian aya kaniak? Saan. Ta ginulibannak, nanang. Imbarbarkadana ti kuartami. Ay, nagbabawianna met daydiay nga inaramidna. Wen, ngem saan a kas karina a malipatak daydiay, nanang. Ta nakatatak ditoy panunotko. Ania ti linutom a masidam, Maya? Ay na, nabartakka manen. Unay met ti kasta nga ar-aramidemon, Glorio? Dinak sermonan a, no dimo kayat ti makaramang kaniak. Ala, sumrekka ngaruden. Laglagipem a dika pulos nakaraman kaniak idi ginulibannak, Maya. Ta inlemlemmengannak idi. Isu a dinak sersermonan a kasta, ta amangan no matibabka. Glorio. Siguro, malaglagipmo pay laeng diay lalakim, ania. Wenno, agkitkitakayo pay laeng. Awan kinapudno dayta. Nabayagen nga pinutedmi ti amin kaniami. Oh, imposible, a. Ammok, adda pay la ti komunikasionyo, lalakiro. Atapmo laeng dayta. Ken nagbabawiakon daydiay nga inaramidko idi. Lipatenta koman ti amin. No kayatmo a malipatak ti inaramidmo, Maya, baybay-annak iti kayatko nga aramiden. Dinak lapdan, Maya. Dinak sitaen. Dinak sermonan. Naawatam, ha? Nay, apay a kasta ti langam nga immay ditoy balay, Maya? Saan nga nag-aw-awid ni Glorio iti dua nga aldaw, nanang. Ania? Ayanna kano ngay? Diak ammo a. Basta kunana nga agawidto kano no kaykayatna. Ay, apay ngay a kasta ti ar-aramidenna? Awan la ngaruden trabahonan. Kasta pay ti aramidna. Ay, wen ngarud a. Haanko met ngamin nga mabalin nga sitaen. Ta ag-unget. Isidirna ti inaramidko iti kallabes no sermonak. Ania? Ay, no kasta met laeng, panawamon. Ay, haan a. Kakaisuna nga inawatnak manen idiay balaymi. Ammok nga maisublinto met laeng ti sigud nga linnangenmi ken ni Glorio, Nanang. Ika, kasanon no kasta kanayon? Kaasika laeng nga agsakripisio, anakko. Basta. Mangnamnamaak nga agbaliwto met laeng diay asawak, Nanang. Maya, adda kaduak a simmangbet. Ni Olivia, gayyemko. Hello, Manang. Naimbag nga orasmo. Ni, asino nga Olivia? Gayyemko ngarud. Mala, sumrekkan, Olivia. Maya, mangisaganaka iti meriendaenmi ken ni Olivia. Maya, dalusam ti bangir a siled a, ta idiay ti pagturogan ni Olivia. Ania? Apay nga maturog idtoy? Awan pagturoganna aya nga sabali? Agyan ditoyen ni Olivia, ta agtrabaho idiay ili. Pagabangek koma, ngem uray saanen. Kaasi met. Ania? Ibagam man ti agpayso kaniak, Glorio? Imposible nga gayyemmo laeng daydiay nga babai. Babaim sa met! No ibagak a wen, agreklamoka, ha? Ulitek, Maya, a. No dimo kayat nga isidirko ti napalabas, dinak pakibiangan iti kayatko nga aramiden. Ket ania ti kayatmo nga sawen, agyan idtoy balay ti babaim? Ket siak ti mangbiag kaniayo? Natural! Laglagipem, apaset pay laeng daytoy ti panangikarom iti nagbasolam kaniak. Ay, haanen! Baybay-amon dayta nga karo-karo. No haannak nga mapakawan, haan laeng. Isunto met laeng nga haanmo nga malipatan ti napalabas. Pumanawak laengen idtoy. Adda kenka dayta, Maya. Desisionmo dayta. Mala, ala, husto, anakko. Dika nagsagit. Aklonem laengen ti gasatmo iti asawam. Ta kunam met a no sitaem ket isidirna ti napalabas. Mabalinmo nga idarum ida, anakko. Ha! Lantaran ti pananggulgulibna kenka. Idarummo diay asawam. Haanen. Ta sigurado nga isidirna manen ti napalabas no kasta ti aramidek. Baybay-anyon a. Total, napaneknekak nga haannak nga napakawan pay laeng. Ta idi nagsubliak idiay balay, natamnay latta kaniak. Haanen nga kasla idi. Ay, ket, ala a. Makaammoka ngarud, anakko. Awatek laengen ti gasatko. Ken basolko met laeng. Siak ti immuna nga nagbasol kaniana. Agpagapastayon inton bigat, Aldrin. Rummuarak ta innak mangayab iti tangdanan nga aggapas. Sige, Nanang. Ta siak ti makaammo iti ipasidatayo. Mangtiliwakton kadagiti manokko. Siguradoka? Tapno ammoak no diakon gumatang iti ipasidata. Wen, Nanang, siakon ti makaammo iti dayta. Mala ngarud. Mangtiliwkanton iti uray tallo, ta aduda nga aggapas. Wen, Nanang, di uray lima. Nakalutoakon iti innapoy, Aldrin. Napartimon, tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masayanganak met a mangparti kadagiti manokko, Nanang. Sapay nangina ti native a manok itan. Sayang no ipasidatayo laeng. Ania? Ket ania ngarud nga iti ipasidata? Aldawen, anakko. Dita pay nakaluto iti sidaenda. Dikay madanagan, Nanang. Ta adda ginatangko a dadakkel a sardinas. Isun ti lutuentayo. Sagpawantayo iti papaya. Mabalinen. Ay, aniaka metten. Sapay imbagakon a native a manok ti ipasidak kadakuada. Ay, ket ibagayonto lattan a manguk-ukobda. Isu a saan a mabalin a maparti. Ay, ala, ala, inka ngaruden lutuen. Ta ne, pangaldawen. Kababain no maladawda a mangan. Pasensiakayon, kakabsat, no sardinas ti maipasida kadakayo. Ta ne, Saan met a mabalin a partien dagitoy tarakenko a manok, ta manguk-ukopda. Di bale, ta inton maminsan, mabalinen a maparti dagidiay. Ayabandakayto manen inton panagraraep. Agumakayonto nga agsida iti native. Malala, mangankayo laeng, kakabsat. Dikay agbabain. Uncle, adda ammom a lako a motorsiklo? Brand new wenno second hand? Uray second hand laeng, Uncle. Ta kurang ti kuartak no brand new ti alaek. Adda met ti ilaklakoda kaniak a motor. Motor tay kaanakan ni Antem. Mano kano ngay, Uncle? Nalaka laeng. Kasla nakunana idi a 15,000 laeng. Ngem no kayatmo, kuyoganka, ta mapanta idiay balayda. Wen man, Uncle. Naggapuam, Aldrin? Namalmanka met. Napanko kinita diay ilaklakoda a motorsiklo, Nanang. Apay, gumatangka iti motormo? Wen, Nanang, ta naimbag la a pagluganan no agpaili wenno no adda papanan. Ay, ket makaammoka a, anakko. Kaano ngay nga alaem? Inton bigat, Nanang. Manang, adda ni Aldrin? Ay, adda, kabagis. Ngem dinsa pay met nakariing. Apay aya, adda ibagam? Agpakpakuyog ngamin kaniak idi kalman. Mapanmi koma bayadanen tay motor a gatangenna. Ngem diak met nauray idiay balayen. Isu nga immayakon a ditoy. Aya, ay, mabiit laeng ngarud. Ta innak riingen, kabagis. Ay na. Na, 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 nagladawka met nga agriingen. Ammom nga adda lakadyo ita, dimo sinapa ti nagriing. Adda ni uncle mo idiay salas, ur-urayennaka. Apay kano, Nanang? Ne, ket no mapanyo kano gatangen tay motorsiklo ita? Saan aya? Agpakpakuyogka kano kenkuana idi kalman. Ay, nagmadi met ngarud diay naitagtagainepko idi rabii, Nanang. Naitagtagainepmo nga? Naidungparko kano diay motorsiklo nga imanmanehok. Isu a diak tuloyen a gatangen daydiay. Ania? Ket natulagem sa met ta idiay panggatangam koma. Wen, ngem mabalin met nga ibabawi, Nanang. Isu ngarud nga adda balikas a babawi. Ibabawik a diay tulaganmi. Uncle, pasensiakayon. Ngem nagbaliw ti pangngeddengko. Lugan laengen ti gatangek. Mabutengak agmotorsiklo. Ta nagalas ti naitagtagainepko idi rabii. Ay, ania ngay ti ibagak iti kaanakan ni baket ngay? Ania ti rasonko? Sapay namnamaen a gatangem daydiay. Ket ibagayo lattan a lugan gayam ti gatangek, Uncle. Ibagayo a nagbabawiak. Ay, sikan ti mapan mangibaga. Alangan a siak pay la ti baonem a mapan itayenna. Sikan ti mapan, ta nagrigam met ti mangnamnama iti awan. Apay, awan aya ti karpengak nga agbabawi met? Na, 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 Aldrin, ania ti kasuronmo a simmangpet? Na. Ay, Apo. Diay kaanakan ti asawa ni Uncle a. Gapu ta imbabawik ti manggatang iti motorsiklona, pinagsasawannakon. Ha? Ania't imbagana aya? Ipilitna a gatangek ti motorna, ket diak ngarud kayaten. Ti la imbagbagana kaniak. Masuronak, mangilawlaw-anak kano. Nakautang kano iti balor ti motorna. Ta ti ammona ket sigurado a gatangek. Na, adda met ngamin kammalim, anakko. Ta impasiguradom met ngamin a gatangem. Ho! Imbabawik ngarud. Apay, madi ti agbabawi? Nagalas ti panagsasaona. Dandanik latta pisi. Ania? Ay, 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 Aldrin, a, dika agkasta-kasta. Ta adda kammalim. Agpakumbabaka lattan a. Apay ngamin a makitultulagka no dimo met gayam tungpalen ti tulaganyo? Apay, nanang, kayatyo ngarud aya a madisgrasiaak? Nagmadi ngarud ti naitagtagainepko. Adda karbengak nga agbabawi, ta diak kayat ti maisagmak. Ala, ala, ala. Husto ngaruden. Dikan agunget, anakko. Basta inton maminsan, sakbay a makitulagka, anakko, siguraduem pay nga umuna no final ti desisionmo. Ta no alanganenka pay, dika pay la makitultulag a, anakko, nalawag. Insan, agkasarakon iti mabiit. Sikanto ti maysa nga abay a. Ay, ket wen a, insan. Dayta la gayam. Asino ngay ti pakiasawaam, kasinsin? Katrabahoak met la idiay siudad, insan. Aya? Ay, ket mayat a. Tapno saanka nga agbakbaket a balasang, insan. Nakasaoka met, insan. Kuray met sika, lumakaykan a baro. Naimbag la kaniak a, ta lalakiak. Ket no kayatko ti mangasawa, makaasawaak a dagus, ta adu ti mabalin a maarem dita. Kania pay la ngarud ti kukuem nga insan? Agaremkan a ta mangasawaka metten. Huh? Awan iti panunotko dayta, insan. Aglaklakayak a baro. Ania? Ay sus, narigat ti awan partnerna, insan. Mangasawaka ketdi metten tapno makaputotkan. Saanen, insan. Baybay-amon dayta asa-asawa dita. Apay, asino ti maur-uray? Ket adda metten tay mangkasar kadakayo, Edna? Ni Insan Aldrin, Uncle. Isu ngamin ti maysa nga abay. Ania? Ayanna kanon aya? Ay, diak ngarud ammo, Uncle. Diak met makontak ti cellphone-na. Ay, sus. Mangibaonkan a iti mangsurot kenkuana idiay balayta. Wen, Uncle, adda binaonmin. Unay ket daydiay a taon. Di la agbain nga isu la maur-uray. Bareng paumayen a, Uncle. Oy, Aldrin. Ay-ayabandakan. Sika la't maur-uray idiay kasaran. Dika pay met nakarubbuat. Adda tay umay mangsukon kenka dita ruar. Uray isudan ti agabay, Nanang. Adda gayam lakadko ita nga agsapa. Ania? Ay, naanakko. Mapankanto a no malpas ti kasar. Maniak ngarud, mabainak gayam nga agabay. Masapul met gayam nga agmartsa ti abay. Kunak a no agtugaw laeng, ngem agmartsa met gayam. Ay, ket talaga met a kasta, Aldrin, anakko. Mandiak, ibagayo ta mangkitadan iti kasukatko. Masadutak nga agabay. Ania? Ay na, Edna, mangkitakan iti mangsukat ken ni insanmo. Awan, diak mapilit nga umay. Ania? Apay kano ngay, Auntie? Diak ammo iti daydiay a tao. Kellaat met a nagbabawi. Masuronak. Ay, ala ngarud, ta ibagak iti dadduma a kakasinsinko, Auntie. Ala, ala. Anusam pay laeng a balasangko. Pasensiaamon diay kasinsinmo. Mangilawlaw-anka met, kasinsin. Imbagam koma ngarud iti nasapa a, saan a last minute. Naimbag laengen ta nasingpet ti nangkasar kadakami. Naanus a nagur-uray. Pasensiakan, kasinsin. Diak met gayam ammo nga agmartsa gayam kano dagiti abay. Ti ammok a ket agtugawda laeng. Nagdamagka koma ngamin a dagus a, insan. Inton maminsan, no adda katulagmo ket agbabawika, ibagam iti nasapsapa tapno awan mailawlaw-an. Ala, pasensiakan, kasinsin. Ngem adda met siguro karbeng nga agbabawi. Basta, mangilawlaw-anka talaga, insan. Ket adda kenkan a no guraennak, kasinsin. Basta siak, sinurotko laeng ti riknak. Ta narigat met no mapilpilitak laeng nga agabay. Saan aya? Ala, diakon agsao pay, insan. Basta diak kayaten ti makitinnulag kenka. Apay, Aldrin, anakko, awan planom a mangasawa? Mapmapanen ti tawen. Inkarik iti bagik a diak mangasawa, nana. Mangalaak la iti pakpakanen. Oh, Ay, ket agtinulongkayo ngamin nga agtrabaho, a. Nangasawa aminen a kakasinsinmo. Sika lat nabatbaten. Ket uray mabatiak, a, awan bibiangda. Maymayat ti agmaymaysa ta awan kaapak. Ta no mangasawaak, sigurado met la nga agapakami, nanang. Diak kayat ti kasta. Ay, ket, anakko, normal laeng ti agapa nga agasawa. Basta saan a grabe. Basta man diak, nagadu ket nga ibagabagayon aya. Aglaklakayak la a baron. Agbaakakon. Adda masabatko a napintas a balasang, a. Apo, nagpudaw ken siksik. Saan siguro a taga ditoy dayta? Ne, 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 ne. Umis-isem met a kumitkita kaniak. Kumusta, Aldrin? Ne, am-ammonak man. Ha? Uy, apay, dinak mabigbigen? Kitkitaennak met lattan iti pababa ken pangato. Sandra? Wen, siak ngarud. Ala! Ay, pasensiakan a. Dika met nabigbigen. Nagbaliw met ngamin ti itsuram. Simmeksika. Pimmudaw ken pimmintaska. Kimminis ta rupamon. Awan metten dagiti nagdadakkel a kamurom sika. Wen, ta pinaagasakon, Aldrin. Itakansa la nga agawid ditoy lugartayo, a. Wen, ta nabannogakon nga agtrabtrabaho idiay Manila. Agsubliakon ditoy lugartayo. Ay, wen a, ta agkakaduatayo manen. Ket nakiasawakan? Ay na, saan pay. Awan met mailaw-an a mangayat kadatao. Oh, dika man, Sandra. Iti kasta a kinapintasmo, awan aggusto kenka. Jackpot yan. Saan man. Pudno ti ibagbagak, Aldrin. Awan pay nobiok. Oh, sika ngay. Nangasawakan? Agpadata ngarud a no kasta. Awan pay nobiak. Ania? Ket ania pay lat kukuam ngay? Mangkitakan a iti asawaem. Kayatennak la ketdi, Sandra. Ha? Dinak man rabaken, Aldrin. Ania koma met ngay ti kinayatmo kaniak? Ket dinakto pay panpansinen idi addaak pay ditoy lugartayo. Idi daydiay a. Ngem saan itan, Sandra. Makayawanak iti kinapintasmo itan. Pimmintaska met ngaminen. Pimmudawka payen. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalin ti umay agpasiar idiay balayyo inton malem? Ay, ket, wen a. O, sige, ta aglutoak iti pangrabiantayo. Mangankanton idiay balay, Aldrin. Nanang, innak sarungkaran ni Sandra. Kayatyo met la kadi ni Sandra nga agbalin a manugang? Ha? Sandra? Diay anak ni Damiana? Wen, nanang. Nagawiden ditoy lugartayo. Saan kano nga agsubli idiay Manila. Ania? Kunak met no aglaklakayka a baro a kas iti kunam. Saan gayam, nanang. Kayatko gayamen ti mangasawa. Ni Sandra ti kayatko nga armen. Ay, ket nasayaat a no kayatmo met laeng ti mangasawa, anakko. Mala ngarud, lalaingem tapno aklonennaka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, nana. Nay, sika met gayam, Aldrin. Sumrekka, baro. Agyamanak, nana. Umayka. Aniat gagaram? Nana, umayko koma armen ni Sandra nga anakyo. Ay, kasta aya? Sige. Mabiit laeng ngarud ta ayabak ti anakko, baro. Siguradoka a love-nak, Aldrin? Amangan met no paglulukuannak laeng. Ay, saan. No kayatmo, paneknekak dayta. Babaen ti panangikasarkon kenka. Ha? Seryosoka kadi a talaga, Aldrin? Wen, kunak met, ay-ayatenka. Kayatka nga ikallaysa. Isu a please, aklonennak koman. Kua, diak kayaten ti agpakipot, Aldrin. Ta diak kayat a parigatenka. Isu a, sige, aklonenkan. Yes! Agyamanak, Sandra. Ay, kasta a ti maarem. Awan ti adu a pakipotna. Agkasartan, Sandra! Ay, ket makaammoka a. Sika ti masurot, Aldrin. Ket kasano ngay, abalayan? Nalawagen ti saritaantayo. Awanen ti problema iti napagsasaritaan a panagkasar dagiti annaktayo, abalayan. Ay, wen, abalayan. Nalawag ti amin. Dua bulan pay ti urayentayo sakbay ti kallaysada. Ala ngarud, sapay koma ta awanto ti rumsua a parikut wenno lapped ti panagkasarda. Ta kayatko ni Aldrin a para iti anakko. Nagaget ken nasingpet. Ay, uray siak a, abalayan. Kayatko met ni Sandra a para iti anakko. Ta nasingpet met a balasang. Agbagayda a dua, abalayan. Aldrin, makalawas laengen ti urayen, agkasartan. Wen, Sandra. Ngem, apay a ngimmisitka metten? Nasurok la a makabulanmo ditoy lugartayo. Ngem, ngimmisitka met manen. Sika ketdi met. Kastoy met a talaga ti kolor ti kudilko. Pimmudawak laeng idi nagpa-Manilaak. Ha? Ken siempre, kanayonak a mapan idiay talon. Tultulongak ni Nanang nga agtrabaho idiay. Ha? Agsubsubli payen dagiti kamurom, Sandra. Wen ngarud, insardengko ngaminen tay us-usarek iti rupak. Ta nasaniit metten ti rupak. Ken kanayon ngamin a mainitan ti rupak. Isu a diak kayaten ti agusar iti kasdiay. Ta amangan no kumaro a ngumisit ti rupak, Aldrin. Ha? Ala ngarud. Ibusentan toy ginatangta a merienda ditoy store. Ta agawidtan, Sandra. Aldrin, inkay alaenen a dagitay maparti a baboy inton kasaryo. Inton bigaten ti kasaryo, anakko. Ay, baybay-anyon dagiti a baboy. Uray ta diak pay binayadan. Ha? Na, apay ngay, anakko? Ania ngarud ti maparte inton kasaryo? Ay, ditay patuloyen ti kasar, Nanang. Ania? Ta apay ngay? Agbabawiakon a mangasawa, Nanang. Agpadiak gayamen. Ania? Ay, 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 Aldrin, a, dika agar-aramid. Dika mangibabain manen a kunak. Saan a ti la ar-aramidem. Natulagen ti kasaryo ken ni Sandra. No kasta met la gayam, idi pay la koma a nagbabawika, a. Ket ita laeng met a naamirisko daytoy. Diak kayat gayam ti mangasawa. Agpadiak laengen. Tuladek diay kasinsinko a padi, Nanang. Ay, saan! Ituloytayo ti kasar. Dika agkasta-kasta, Aldrin! Basta mandiakon. Awan ti makalapped kaniak, ta biagko daytoy. Siak ti agdesision iti para kaniak. Apay kasta lakalakana ti panangibabawinan iti amin? Adda aya met kasta? Ay, pasensiakayon, abalayan. Dinak met denggen diay anakko. Ha! No kasta ti desisionna, ibagam ta umay makisarita a nasayaat ditoy balay, abalayan. Paayabam itan! Umuna iti amin, Nana, Sandra, kayatko ti agkiddaw iti pammakawan ken dispensa kadakayo gapu iti panagbaliw ti pangngeddengko. Naamirisko ngamin a narigat gayam ti agpamilia. Madanaganak ngamin. Ta amangan no agbisinto laeng ni Sandra iti sidongko. Ta saanak met a baknang. Ken sigud met ketdin nga inkarik iti bagik a diakto mangasawa. Isu a napanunotko nga agpadiak laengen. Mangilawlaw-anka, Aldrin! Anay ko. Daytoy met! Anay ko, anay, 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 anay. Na, apay nga agsipatkayo ngay? No dimo kayat nga ikasar ti anakko, saan laeng. Basta agmultaka gapu iti panangibabainmo kenkuana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalak lattan iti kayatna a mapasamak, ngem ti mapilitanak met a mangasawa nga uray kontra iti riknak. Pimmanawak iti lugarmi ket nagtrabahoak iti ayan ti ulitegko kas driverda. Agawidak met sagpaminsan no daytay mapanko ikkan iti allowance ti inak. Adda latta tay ugalik nga agbaliw-baliw iti pangngeddengko, ngem saan a nakas iti sigud a nakaro. Ammok met bassit a kontrolen ti bagik, ta kanayon nakabagbagaan ti ulitegko. Ket sakbay a mangeddengak, panunotek pay iti mamin-adu tapno saanto manen nga agbaliw ti panunotko. Ala kastan, ti pagayammo, Aldrin. Ala gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali manen a kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama, toy kabsatyo Jenna Almoite. Agyamankami manen. God bless kadakayo amin. Manang Bianang! Manipud ken ni Kabsat Rohel, saanna a pudno a nagan ti intay ipatangata nga idrama ita ngem sakbayna, hello kadakayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Rohel, "Dear Manang Bianang, diak ilibak a siak tay lalaki a saan a mapnek wenno makontento iti maysa a babai. Pasaray adda chicks ko. Ket no matiliwannak ti asawak, agbalbaliwak. Ngem kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, aramidekto manen. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Nagapgapuam manen iti ayan diay bruha nga kulasisem. Tangiwatmo man met. Kababain kadagiti kaarruba. Ibabainnak met nga asawam a, Dalen. Apay, ibainmo ti kaaduak babaim? Ibainmo ti aramidmo, Rohel a babaero? Agulimekka kunak met. Oh, umayka. Ala, mapanta iti silet. Darasem! Aniaman ti sangsangitam nga immay ditoy balayen, Dalen? Diay manugangyo, a? Adda manen babaina. Nakitak ti konbersasionda iti cellphone. Kanayonda gayam nga agkitkita idiay ruar. Ania? Ay, Dalen, anakko aya. Agingga't kaano aya ti kasta a panagananusmo? Idi pay la ngamin nga ibagbagak a sinaamon daydiay a Rohel, ngem dimo met mapanawan. Kunana met ngamin nga agbalbaliwen, nanang. Ngem adda met gayam baro manen nga chicks-na. Isu ngarud a panawamon, sinaamon, ta konsumision met la ti ipapaayna kenka. Di la maasian kenka nga asawana. Kitaem man talaga, kitaem, kitaem. Nagkuttongkan, bimmaket pay ti langamon. Wen a, ta gapu dayta iti stress. Kaano ngarud a sinaam? Ikkak pay ti last chance-na a, nanang. Bareng sinaannan daydiay nga babai. Kasaokto manen no maminsan. Dalen baket, itay pay la kasarsaritak. Sungbatannak met a. Kasaritanak met a baket. Sorry kadin. Promise. Agbalbaliwakon. Karika nga kari ngem awan met ti matungtungpalmo nga karim. Nasaysayaat laengen no ipanawkon dagiti annakta, Ta diak kayat nga makitkitada ti kanayon nga panag-apata. Ay, saan a baket. Aniaka kadi? Urnosenta ti amin kadata. Dimo met ipanaw dagiti annakta. Ammom met nga isuda ti agas ti bambannogko. No napateg dagiti annakmo kaniam, apay ngarud nga kasta ti ar-aramidem? Apay nga agbababaeka? Last daydiayen. Promise. Mabanbannogakon, Rohel. Namin-adun nga daras nga pinasakitannak. No matiliwanka, agbalbaliwka laeng iti sumagmamano nga aldaw. Inton kuan, adda manen chicksmon. Ulitek, Dalen. Maudin daydiay a chicksko. Promise. Ay, na. Ala, huston, Dalen, wen. Dika nagsangit. Ala, umayka, ta arakupenka man. Isunan, Dalen. No kasta, namati a nagsinatan, Rohel? Wen, Janine. Pudno met ti imbagak kenkuana a sika ti last. Sika ti maudi a chicksko. Dika nayonan ken isukat a chicksko, Janine. Sapay koma ngarud a. Naaklonkon ti agbalin a number 2. Basta dika nagsapul iti number 3 ken number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta dimo koma pagimunan ti asawak, wen? Ta diak ay-ayaten daydiay. Sika ti ay-ayatek. Ti love ko. Asawak laeng iti papel daydiay. Ngem sika ti pudno nga ay-ayatek. Agyamanak, Rohel. Promise ko met. Sikan ti maudi a lalaki iti biagko. Diakon agpaay met ti uray a sino. Hello, Janine. Apay nga immawagka? Addaak pay la ditoy balay. Ania ti orasen? Kunam a ditoyka nga agarmusar. Ayanmon ngay? Pasensiakan, Janine. Naladawak a nakariing. Apay? Napuyatanka? Ania ti inar-aramidyo iti asawam idi rabii? Ha? Apay a napuyatanka? Ay na. Awan ti inaramidmi. Diak laeng makaturog. Dika gayam makaturog? Ngem apay a dinak tinawagan? Diak kayat a madisturboka. Alan a, ta amangan no mangngegnak ti asawak, saan a bale. Agdiretsoak dita inton malem no madismisak iti trabahok. Sige, sapaem ti umay a. Wen, sige, sige, sige. Babayen. Ay, madi ti aldawko, Chris. Ne, apay aya, Janine? Ania man ti pakapadpadtripamon? Nagapakayo manen iti nobiom? Makapasuron ngarud. Napuyatan kano idi rabii. Ania ngata ti inar-aramid dayta asawana? Apay a napuyatan? Ay, makapasuron a talaga. Kasla mabagtitak a mangpampanunot, Chris. Ay, sus, daytoy. Awan karebbeng nga mangagreklamo ken agimon. Ta asawana daydiay. Ti uray man agpatpatnag a saanda a maturog, ta agasawada ket ngarud. Ha? Ti eksakto pay diay asawana tapno agapada ket agsinadan. Ay, sus. Madi ti kasta a pampanunotem, Janine. Kitaem bassit a ta ne. No agas-astaka, kasla sika metten ti original nga asawa. Dina met ngaminen ay-ayaten diay asawana. Siak ti love na. Mapilpilitan laeng nga agaw-awid idiay ayan ni baketna. Ta mabuteng a maidarum. Ngem, siak kano ti pudno nga ay-ayatenna. Natural a kasta ti ibagana kenka. Ta kasta met a talaga dagiti babaero. Aramidenda ti amin tapno mapamatida dagiti chicksda. A kesyo saandan nga ay-ayaten dagiti asawada, kesyo napilitanda laeng a nakikallaysa ken dadduma pay. Agtalnaka man met, Chris. Dika man agpakalaing. Ammom aya ti agpayso a rikna ni Rohel? Dimo man met padaksen ni Rohel, ta agpayso amin nga ibagbagana. Siak ti love-na. Isu nga idawdawatko a mabalo koman tapno nawayakamin nga agpadpada. Ania? Rohel. Rohel, agriingkan. Agriingkan. Ne, ania ti orasen? Alas 11 iti rabii. Ala, apay nga dinak rinin nga dakes? Naimasak metten ti naturog. Diak ngarud kayat a madisturboka. Malala, agmurmuraykan, ta agawidkan, mahal. Ne, annayko. Apay ngay, simmakit metten ti sakakon dianin. Ha? Apay? Ay sus, sumruman ngatan ti sakit ti sakak, a. Nalipatak a bawal gayam ti impasidam itay a bukel ti balatong. Ha? Ay, isu aya? No kasta, bawal ti bukel kenka? Wen, Janine. Annayko, nagsakit metten ti sakak. Ket no marigatanka a magna, di inton bigaten nga agawidka. Wen ngarud, marigatanak nga agmaneho no kastoy. O, sige, sige. Inton bigaten nga agawidka. Agtumarak iti agasko. Bareng pumippia no madamdama, ta agawidak uray rabiin. Apaennak manen ti asawak no diak agawid, Janine. Sapay koma ta maawatannak. Wen. Annayko. Annay. Annayko. Ne, apay nga agpilpilayka nga simmangpet? Annay. Ken ania ti orasen? Naggapuam manen aya? Nag-istambayak idiay balay ti maysa a katrabahoak, baket, ta simro ti sakit ti sakak. Ania? Adda sindak a maikontra iti sakak. Isu a simro manen ti sakitnan. Agsasaoka ita agpayso wenno ania? Pudno ti ibagbagak, baket. Ita met ngamin a ti sakak. Medyo limteg pay ni. Sige, manganka ngaruden. Mabsogak pay. Pinakannak diay katrabahoak, Dalen. Daytoy ti agasmo, Rohel. Agtumarkan tapno agimbagen data sakam. Agyamanak, baket. Uray isuksukatnak, as-asikasuenka latta. Ta asawaka ket ngarud. Daytoy koma met ti kitaem a, ti sakripisio kaniam nga asawak. No adda nasakit nga riknam iti bagim, siak ti mangas-asikaso kaniam. Wen, ammok dagiti rigrigatmo kaniak, Dalen. Dika madanagan. Ammom met gayam, ngem apay ngarud nga agsisikska pay laeng? Last daydiayen kunak met, promise. Siguradoam laeng a. Ta no mapunnoanak, haanko nga ammo. Baka marakrak ti pamiliata. Ipanawko dagiti annakta ket diakon ipakpakita kaniam. Ay na, dimo maaramiden ti kasta, Dalen. Nagbalbaliwak la ngaruden. Diak kayat a mayadayo dagiti annakta kaniak. Patpatgek unay dagiti annakta. Ket siak ngay nga asawam. Patpatgem, uno? Ket patpatgenka, a. Patpatgenkayo kadagiti annakta. Kay, kumustakayon iti asawam, anakko? Mayaten, nanang. Naurnosmi manen ti bagbagimin. Pinakawanmo manen. Madamdama, agbabawikanto manen. O, luklukuennaka la diay asawam, anakko. Ul-ulawennaka. Saan met ketdi, ta mariknak met no sincere ti panagsaona wenno haan. Serioso met ketdi nga agdawdawat iti pammakawan no kua. Ipagpagapuk kadagiti annakmi, isu nga pinakawanko manen. Diak kayat ngamin nga marakrak ti pamiliami, nanang. Sapay makaama met dagiti apokoyo, kaykayatda ti amada. Ala, ala. Sapay koma ngarud ta pudno nga agbalbaliwen diay asawam, Dalen. Good morning, Rohel, lakay. Kadigdigosko. Awan trabahom tatta, isu nga nagpabangloak iti husto ken nagpapukisak pay. Ni, immubingka met nga agpayso, Dalen. Para kaniam daytoy nga panagpapaubingko, Rohel. Ken ti panagpapabanglok. Manipud tatta, Rugiakon ti agpapintas ken agpaseksi tapno haannak nga isuksukat. Ay, nabaybay-ak ngamin ti bagik iti kallabes. Nagbalinak nga lusiang. Ngem tatta, haankon nga itulok nga aglusiangak. Masapul nga agpaubing ken agpapintasak. Ha? Ni, ti katrabahoak ti umaw-awag. Ha? Ayanna, kitaek man dayta cellphone mo. Oh, kitaem man. Pare Dagul ti nagan ti umaw-awag. Dayta. Asino ngay dayta nga Pare Dagul? Katrabahoak ngarud. Mabiit laeng a. Sungbatak ti awag ni Pare Dagul. Mapanak idiay ruar. Narigat ti signal ditoy uneg. Ayanmon ngay, Ruhel? Ur-urayenka itay pay laeng. Nakalutoakon iti pamigatanta. Sige, sige, sige. Umayakon, Janine. Agpellesak labi. Sige ngarud. Ditoyka nga agarmusar, ha? Urayenka. Papanam manen, Ruhel? Paabayabannak ti katrabahoak, Dalen. Mapanmi kitaen diay gatgatangen a luganna. Agpakpakuyog ngamin kaniak. Ha? Ket agarmusarka pay ngarud a? Saanen. Idiayton. Ta sigurado a pakanennak ni Pare Dagul. Sige, agpellesakon. Ta sapaenmi kano ti rummuar. Agsugaka. Nagustuam met la kadi ti linutok a papaitan ti baka? Wen ngarud, nagustuak iti kasta unay nga uray maiparit kaniak. Baybay-am man dayta parit-parit. Sidaem ketdi amin a kayatmo, mahal. Inton pangngaldaw, bukel manen ti luttuek a sidaenta, ha? Kaimasek ti agluto. Iw-iwasak pay ti bukel, ta amangan no lumteg manen ti sakak, Janine. Awanen ti sabali a maluto. Dayta laeng. Isu nga anusamon a, mahal. Oh, nasakit manen ti sakak, Janine. Diak makadrive. Kasano ngay a makaawidak no kastoy? Amay ko. Balay met toy ayanmo. Ania't pagdanagam aya? Ur-urayennakon dagiti annakko idiay balay. Kunak nga innak ipasiar ida. Ngem simrumem manen ti sakit ti sakak, anay ko. Ruhel, adu pay ti aldaw. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay, ta asikasuenka. Ilutuanka iti naimas a sidaem. Ilutuanka iti adu a bukbukel. Sika met? Ad-adtan a nga agsakit ti sakak no kasta ti ipasidam kaniak. Saan. Saan, mahal. Ta agasmo dagita. Lokaka talaga, Janine. Impamuspusam ti panagtalinaed ni Ruhel iti dagusmo. Para-paraan laeng, Chris. No diak pagsidaen iti bawal, kanayon nga agdardaras nga agawid. At least, no sumakit ti sakana, adda laeng iti sidongko. No kasta, saan pay a nagawid nga agingga ita? Wen, Chris, adda pay laeng dita dagusko. Ayanna kano manen ngay? Adda kano met idiay balay ti katrabahuanna, nanang. Limteg kano manen diay sakana. Isu nga haan pay nga makaawid. Insendna met ti picture ti sakana. Limteg met nga agpayso, nanang. Ay, ket kasanon ngay ti trabahona? Saan a simrek? Naglangan kano, nanang. Kunak nga mapanko iawid, ket kunana met nga itulod kano diay katrabahuanna. Nasukirto met ngamin diay asawam. Ammona a maiparit, ngem sidaenna latta. Ay, no saan pay nga makaawid, itulodak iti agasna idiay balay ti katrabahuanna, nanang. Janine, agawidakon. Ikarigatak ti agmaneho. Ur-urayendakon dagiti annakko. Ruhel, dinakon panawan. Di met, dimon ay-ayaten ti asawam. Kunam a sinaam, ngem dimo met la sinaanen. Kaasi dagiti annakko, Janine. Urayenta ti umno a panawen. Diakon makauray, Ruhel. Diakon mauray a mabadoka. Isu nga, ibagatan ti agpayso iti asawam. Ania? Ay sus, saan a mabalin, Janine. Apay, kayatmo nga agdarum ti asawak? Makaammo ditan. Basta, kayatko nga ipakaammo ti amin kenkuana. Ania ti ammom? No maammoanna dayta, amangan no apaennaka, ket sinanakan, o di nawayatanton. Ania? Ay, saan, Janine. Dimo aramiden ti kasta. Ne, asinoka? Ay, agurayka. Kasla mabigbigka. Sika diay kachat-chat ti asawak idi nga chicks-na, ania? Wen, isu nga immayak. Ta umaykon alaen dagiti kawes ni Rohel. Ania? Dinaka kano ay-ayaten diay asawam. Siak ti ay-ayatenna. Mapilpilitan la kano a makidendenna kenka, ta ipagpagapuna kadagiti annakyo. Ania? Pumanawkan! Ay! Anayko! Apay nga agsipatka ngay? Pumanawkan! No dimo kayat nga ipagatpagatka! Awan babaenmo nga babae! No kayatmo nga agawen ni Rohel, kukuam laeng! Igatangam iti badona! Haanmo nga alaen dagiti badona ditoy! I-provide mo amin nga kasapulanna! Rohel, nawayatan nga agdenna. Impadawatnakan ti asawam kaniak. Ti kunam, pakaragsakak ti inaramidmo, Janine. Ha? Riribuk ti inaramidmo, Janine. Awan karbengam a mangsungat-sungat iti ina dagiti annakko. Apay ngay a kasta ti bagbagam, Rohel? Kunak man no siak ti ay-ayatem. Apay ngay a kasta metten, Rohel? Kunam, dimon pagan-ano ti asawam. Ket nakasaganaka a mangisena kenkuana iti aniaman nga oras. Ditakan! Bagtit daydiay a babai, darling. Dimo patpatien daydiay. Kayatna la a dadaelen ti pamiliata. Pumanawkamin, Rohel. Itedkon ti wayawayam. Namin-adun nga nagkarika nga agbalbaliwkan. Ngem awan latta met gayam. Inaramidko amin nga kabaelak nga mangipaay iti kasapulam. Amin nga panag-asikaso, impaayko dayta. Ngem talaga nga saanka nga mapnak iti maysa nga babai. Isu nga awan mabalinko. Dida koma met panawan a, darling. Dimo ipanaw dagiti annakta. Maasika koma met kaniak. Ayabamon diay chicks-mo, ta isun ti kadennam. Sige, mapankamin. Panawandakan! Darling, mabiit laeng. Agsublikayo. Diak makakamat kadakayo, ta limteg ti sakak. Darling! Nakitam kadi ni Janine, Chris? Alla, awanen a. Pimmanawen, Rohel. Nasakitan kano iti husto gapu iti inaramidmo. Isu pimmanawen. Simmuroten iti lakay a baknang nga agar-arem kenkuana. Ha? Panagkunak, lipatemon diay gayyemko, ta addan sabali a nobiona. Simpaem metten ti biagmo, Rohel. Nanang, pangaasiyo koma. Ibagayo no sadino a banda ti ayan da Dalen, ta surotek ida. Ladingitek, barok, ngem diak ammo ti napananda. Nanang, agpakpakaasiak. Agparintumengak iti sangoananyo. Ay, ay, ay. Ibagayo koma no sadino. Ay, ay, dika agparintumeng iti sangoanak a barok. Ta uray agan-anoka, awan a talaga ti maibagak, ta diak ammo ti ayanda. Nanang, sige na. Basta ti makunak, kastoy. Napunnoanen diay anakko. Nabayag a gundaway nga inaw-awatnaka. Ngem, nagpatingga siguro metten ti pasensiana. Adda met rikna diay anakko a masakitan, barok. Isu a sapay koma a ta maawatam no dinakan kayat. Aklonem koma dayta, barok. Kasta unay a panagbabawik ngem naladawanda amin, ta impanawen ti asawak dagiti annakmi. Awanen ti pakakontakak kadakuada, ta in-blocknak metten iti social media. Manipud idin, diakon nagsapul iti sabali a babai, ta ur-urayek ti panagsubli ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ket agingga ita, siuurayak latta iti pamiliak, Ket saanak a mapukawan iti namnama. Patiek nga agsublinto met laeng ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ala kastan, toy gayyemmo, Rohel. Ala gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali a pakasaritaan wenno kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama toy gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen, Dios ti agngina kadakayo amin. Manang Bianang! Hello everyone! Matutudo nga aldaw, annad koma latta iti tunggal maysa. Manipud ken ni Kabsat Jana, saan a pudno a nagan ti intay idrama. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Jana, Dear Manang Bianang, nasapa a nabalud ti inak, ket gapu ta ubing pay ti langana, adu latta dagiti agrayo kenkuana. Diak koma kayaten a makirelasion ti inak, ngem agpilit met. Rugiak ngarud ti agsalaysay. Nanang, makiasawaakon. Apay, addan aya urnong diay nobiom, anakko? Adda kano metten, Nanang. Uray simple la a kasar a. Ti napateg, makapagsimpakami ken ni Roy. Ay, ket wen a. Addakayo metten iti usto nga edad. Ibagam ngarud iti nobiom, ta dumanondan. Wen, Nanang. Hey, hey, pakaragsakak la unay a, ta sika ti agbalin nga abalayanko, Aimee. Ti pagsayaatanna nga abalayan, agiinnasideg laeng ti babbalaytayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaarruba dagiti agkasar. Wen ngarud, ammom, diak ninamnama a sika ti agbalin nga abalayanko. Ay, nabayagen nga agayan-ayat dagiti annakta. Diak pay pulos napuotan a nagapada abalayan. Isu nga ammok, isuda ti agkagasat. Wen met ketdi a. Ngem sayang. Ha? Sayang ti? Sayang ta naunaandata. Ha? Ay, naunaandata nga? Ay, kua. Ay, awan gayam. Basta, adda koma ibagak ngem mabainak met a mangibaga. Ha? Ania dayta aya, abalayan? Ay, basta, maammuamto met laeng. Kupikupak pay laeng. Ngem ibagakto met laeng, abalayan. Roy, inta agsukaten. Masikuranak ditoy gownko. Dagaangenak. Sige ngarud. Mabiit laeng ta alalayanka, Jana. Agsublita met la a dagus ditoy lamisaanta. Apaman a makasukatta, Roy. Jana, kitaem ni Nanang. Nalaing met gayam nga agsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni Nanang. Mannakisala kano ngamin idi balasang pay ket. Ken uray addan asawa ken anakna, makisala latta no kua. Awan met inananan. Saan ngata a mabannog? Ay na, nairuamen ni Nanang iti kasta. Adunto pay ti atiwna nga agtutubo a makisala. Pati panagkawkawesna, kasla agtutubo. Sexy met latta ni Nanang nga uray bumaketen. Naasikaso met ngamin iti bagina, nalaing nga agdala. Wen ngarud, mano tawennan aya? 52-nan a. Ne, saan a madlaw. Kasla agtawen la iti 40. Wen ngarud, nagadu ti mangibagbaga a kasla agkabsatkami kano laeng. Ne, madlawmo diay lalaki a kasalsala ni Nanang, Roy? Itay pay a dayta ti mangisalsala ken ni Nanang. Ken kasla very close dan nga agsalsala. Wen ngarud. Ne, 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 nag-sweet-da met tay. Ay, innak saan awaen ni Nanang, a. Saanen. Bay-am a makisala. Ta sagpaminsan met la nga adda pasala ditoy lugartayo. Nalpasen ti kasarta, Jana. Kamaudiananna, agasawata met laengen. Wen ngarud. Ay, nalpas met laengen ti papaskentayo. Kasano ngay? Agawidta idiay balay? Idiay ti pagnaedanta? Awan kadua ni Nanang no pumanawta ditoy balay. Ditoyta lattan a nga agnaed. Naimbag kadagiti dadakkelmo, ta adda dagiti kakabsatmo idiay a kakaduada. Wen met ketdi a. Ala ngarud, no ditoy ti kayatmo a pagnaedanta, sika ti masurot, Diana. Adda ni nanangmo, Diana? Awan pay met, Tatang. Apay, adda ibagayo ken ni Nanang? Ay, kua. Adda la koma itedko kenkuana, balasangko. Ha? Ania dayta ngay, Tatang? Ay, kua, inton sumangpet laengen. Adda ditoy bulsak. Ha? Apay, basta umayak, awan ni abalayan. Diak ngarud ammo no sadino ti pappapananna, Tatang. Kanayon a marabian. Papananna ngata ngarud ngay? Ala ngarud, baliwakto manen ti umay, balasangko. Oh, naggapuanyo, Nanang. Nagturoganyo idi rabii. Kua, adda napananmi kadagiti gagayyemko. Ha? Sige, sige, ta agpellesak, ta iturogko man biit. Ay, Apo, napuyatanak a talaga. Ala,